Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad nabil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Untuk makluman Tuan Rezu, kita punya program ini ialah tadabbur Al-Quran bersama artis Sabah. InsyaAllah Tuan Rezu adalah episod yang ke-6 kalau saya tak silap. Episod ke-6. Tuan Rezu. Ya. InsyaAllah. Nah, yang ke-6, artis yang ke-6 yang telah bersama dengan kita yaitu khususnya untuk program tadabbur Al-Quran untuk membincangkan apa dia mengenali sebenarnya surah-surah lazim di dalam Al-Quran sempena di bulan Ramadan ini insyaAllah. Jadi bila kita tawarkan pada Rezu, alhamdulillah tidak ada penolakan, malah berminat dengan program ini. Itu satu penunjukan benda yang positif bahwa artis-artis Sabah juga mengamalkan ataupun membesarkan ayat-ayat Al-Quran insyaAllah. Jadi hari ini kita akan bersama-sama untuk memahami atau mengenali secara ringkas. Kalau kita mau tadabbur nih, dia punya istilah tadabbur ni panjang, tapi kita coba ringkaskan mana yang boleh kita ambil sedikit untuk keberkatan kita bersama dan juga penonton ataupun pendengar di luar sana, peminat-peminat Rezu lah khususnya. Jadi hari ini kita akan pilih suratul Qadr, suratul Qadr, yaitu surah yang sangat diagungkan terutama pada bulan ini, bulan Ramadan. Dicantik sangatlah surah ini. Jadi saya mohonlah kepada Rezu untuk menyumbangkan suara yang sedap tadi itu. Allah, InsyaAllah. apalagi dibaca Al-Quran ini. Jadi kita perdengarkan. Kita mulai teruskan nih. Surah Al-Qadr. Kita mulai terus. Dengar mic itu dengar Dengar. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Masya Allah, penuh penghayatan bacaan. Masih atas bacaan yang begitu halus sekali bacaan. InsyaAllah mudah-mudahan dengan bacaan itu kita sama-sama mendapat keberkatan Allah SWT. Baik, kita teruskan dengan terjemahan. Kita merujuk kepada tafsir ini. Ya, begitu berkenaan dengan suratul Qadr. Baik. Suratul Qadr ataupun dikenali dengan surah kemuliaan. Maksud Qadr, kemuliaan. Qadr ini banyak maksud dia, tetapi adalah dalam tafsir ini dikatakan kemuliaan. Ada juga dikatakan kesempitan. Nanti saya akan jelaskan apa maksud kesempitan. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam Al-Qadr. Okey. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Dan tahukah kamu apakah malam Al-Qadr itu? Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Malam kemuliaan itu lebih baik daripada 1000 bulan. Tanazzalul malaikati war-ruh fiha bi'izni rabbihim min kulli amr.
pada malam itu turun para malaikat dan roh, yakni Jibril, dengan izin Tuhannya untuk mengatur semua urusan. Dan ayat yang terakhir, salamun hiya hatta matla'il fajr. Sejahteralah malam itu sampai terbit fajar. Baik, alhamdulillah. Shadaqallahul azim. Baik, kita cuba bincang sedikit tentang surah ini, tadabbur, mudah-mudahan kita mendapat kefahaman sedikit ya berkenaan dengan surah ini. Secara ringkasnya, beberapa mungkin kelebihan suratul Qad yang kita sudah faham dan kita terlalu dengar ya, orang-orang ibu bapak kita cerita, ustaz-ustaz cerita kita bahwa surah ini adalah satu surah yang menjadi kemuliaan yang sangat tinggi, terutama di bulan Ramadan, yang mana menceritakan pada satu malam yang kita dikenali sebagai Lailatul Qadr, malam Lailatul Qadr, yang mana umat Islam yang melaksanakan ibadah di bulan puasa untuk mencari malam ini. Ada satu malam di dalam bulan Ramadan ini, satu malam yang sangat besar, yaitu malam Lailatul Qadr. Baik, kalau kita lihat pada ayat yang pertama, Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran pada malam kemuliaan. Bila kita merujuk perkataan kami ini, bahwa ada dua. Kami ini ada dua, satu banyak, satu keagungan yang sangat besar. Okay. Dalam surah ini, Inna anzalna, kami dan kami. Maksudnya kami ini merujuk kepada keagungan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dia bukan merujuk kepada banyak, tetapi dia merujuk kepada kami. Sebab kalau kita melihat pengertian kepada kami, maksudnya dia telah berlawanan dengan ayat-ayat yang lain. Contohnya, Qul huwallahu ahad, Allah itu hanya satu. Okay. Jadi maksud kami di sini adalah bermaksud keagungan, bahwa Tuhan Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan satu malam yang dipanggil Lailatul Qadr. Lailatul itu malam, dalam bahasa Arab. Qadr itu ada dua maksud. Satu, Qadr itu sendiri mulia. Ada juga diberi maksud, para ulama memberi maksud ialah kesempitan. Kenapa kesempitan? Kerana pada malam itu diturunkan begitu ramai para malaikat pada ketika malam Lailatul Qadr. Sebab itu pengudaraan pada masa itu di dunia pada ketika itu penuh dengan malaikat. Itu yang disebut kesempitan. Bagi maksud kesempitan Qadr. Jadi maksudnya pada malam itu semua malaikat diturunkan. Itu diturunkan daripada Lauh Mahfuz ke langit dan ke dunia pada malam Lailatul Qadr. Daripada Lauh Mahfuz direct terus ke dunia. Baik. Kita lihat ayat yang kedua, "Ma adraka ma Lailatul Qadr." Dan tahukah apakah malam kemuliaan itu? Allah Subhanahu wa taala mengajukan pertanyaan. Nah, dia kata, "Kamu tahukah apa tentang malam ini di sisi Allah?" Kemudian dinukilkan ada 3 poin utama. Yang pertama, Lailatul Qadr itu diistiharkan sebagai keagungan Al-Quran. Dan Lailatul Qadr itu pada ayat yang kedua dikembalikan menegaskan tentang berkatan Lailatul Qadr itu sendiri. Okay? Yang keduanya disebutkan ada 2 keutamaan di malam keutamaan dalam Al-Quran dan Lailatul Qadr. Okay? Di mana distandarkan pada waktu yang sama, di mana satu kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada umat manusia yang mencari atau beribadah pada malam itu. Okey. Kemudian ayat yang ketiga, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam itu lebih baik daripada 1000 bulan. Okey, para ulama membuat pengiraan bahawa 1000 bulan itu bersamaan 83 tahun, 81, 82, 83 tahun di bumi. Maksudnya kita beribadat itu seumpama 83 tahun. Kadang-kadang melangkaui lagi kita punya umur. Kita tidak tahu umur kita lah, sampai kita tidak umur 83 tahun, sampai kita tidak 80 tahun, mungkin sampai 60 tahun. Tapi kalau kita beribadat pada malam itu, walaupun malam itu kita tidak tahu dia itu bulan Lailatul Qadr, tetapi bila kita beribadat pada malam itu seumpama kita beribadat pada 83 tahun. Kalau diikut sini 83 tahun 4 bulan.
Maksudnya satu kelebihan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada umat-umatnya, kepada manusia. Ayat yang keempat, tanazzalul malaikati waruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Pada malam itu diturunkan malaikat-malaikat dan malaikat Jibril dengan izin Tuhan yang mengatur segala urusan. Pada masa itu jelas dalam ayat ini ditunjukkan bahwa pada masa itu semua malaikat diturunkan di bumi, silih berganti dengan pemimpin oleh Ar-Ruh. Pemimpin kita Ar-Ruh yaitu malaikat Jibril. Kemudian beliau dikatakan berpisah lagi dengan kemuliaan-kemuliaan malaikat-malaikat lain lagi. Banyaklah. Maksudnya dalam ayat keempat ini jelas bahwa semua turun pada malam. Ayat yang ke-5, salamun hiya hatta matla'il fajr. Malam itu penuh kesejahteraan, keselamatan sampai terbit fajar. Maksudnya kesejahteraan itu pada malam itu daripada awal maghrib itu sehinggalah matahari fajar, maksudnya penuh keberkatan, maksudnya penuh kebaikan, masuk kesejahteraan, banyak keselamatan. Karena para malaikat pun ketika itu membawa barakah, membawa segala kesejahteraan semua kepada umat manusia yang taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jelas daripada ayat ini menunjukkan banyak kelebihan-kelebihan Lailatul Qadar yang mungkin kita sudah ketahui, tapi coba kita refresh baliklah, mengingat kembali apa kelebihan-kelebihan Lailatul Qadar. Jadi terima kasih kepada tetamu jemputan kita, Saudara Rezu, dapat memberikan masa, walaupun kita faham sibuk. Macam mana keadaan KKP sekarang ini? Masih bertugas atau macam mana? Masih bertugas seperti biasa. Jadi memang semoga Allah mempermudahkan lah. Hingga pukul 4 kan? Ya amin, insyaAllah amin. Setiap hari lah macam tu waktu kerja. Apapun terima kasih juga kepada Ustaz Aish, terima kasih kepada Ustaz Nazri. Ustaz. Amin. Amin. Sebab sudi menjemput juga kan dalam slot ni, mudah-mudahan orang bilang lagi konsisten lepas ni, kita istiqomah saja. InsyaAllah, kan? InsyaAllah. Walaupun lepas PKP pun, kalaupun habis sudah PKP, kenapa kalau mau buatkan terus, buat saja pun tidak masalah tu rasanya. Bagus ni, ada baik. Betul. Ya, terima kasih Rezu. Hikmah PKP ni kan sebenarnya. Hikmah PKP. Itulah tengah-tengah on air tadi, bila tengah-tengah on air tadi kan terfikir juga sejenak, kenapa bila sekali PKP ni kan banyak benda-benda yang tidak terfikir mau dibuat, baru mau dibuat. Jadi saya bilang banyak benda baik sebenarnya bila sudah berada di rumah ni. Why not kalau lepas PKP ni benda ni dilanjutkan, tidak alasan sudah lepas. Betul. Walaupun kita tidak boleh sembahyang tarawih di masjid, tidak boleh mendengar ceramah agama di masjid, tapi kita pasti buat macam gini kan. Betul, walaupun kita tidak boleh tadarus sama-sama, tapi begini ni pun sudah dikira lebih sudah kita daripada 1-2 orang kira tadarus sudah ni. Mudah-mudahan. Amin. Itulah. InsyaAllah. Daripada mungkin saya ada sedikit. Ya, daripada saya mengucapkan terima kasih kepada Ustaz Aish untuk perkongsian pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih juga kepada saudara Rezu Hair, DJ Kopi-Kopi FM yang sangat disegani ini. Terima kasih sebab join untuk program kami Tadabbur Al-Quran ini. Moga selalu mula rezeki dan orang cakap, semoga dikurniakan kesihatan yang baik lah pada kamu. Jadi rasanya saya kembalikan kepada Ustaz Aish lah untuk penutupan lah. Baik, alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih kepada tetamu jemputan Rezu dan tetamu tetap kita Nazri kerana terus berada dalam rancangan kita. InsyaAllah rancangan yang kita akan teruskan pada episode yang akan lain. Tujuan kita bukan untuk mengajar, bukan untuk kita mengajar lah, tapi ini sebenarnya perkongsian saja untuk sama-sama, walaupun kita bukan ilmuwan, tetapi kita sebenarnya berusaha untuk memahami dan mentaati perintah Allah SWT. Mudah-mudahan kita mendapat keberkatan dengan usaha kita yang kecil ini. Mungkin bila pendengar pun di luar sana mengikuti pergerakan kita, bahwa dia bilang artis Sabah pun membaca Al-Quran, kenapa kita tidak gitu sebagai contoh. Baik, mudah-mudahan kita menjadi contoh di mata masyarakat. Jadi insyaAllah niat kita satu saja, untuk membesarkan ayat-ayat Al-Quran, mukjizat Allah SWT. Mudah-mudahan Allah memberkati segala perjuangan
dan apa juga yang kita lakukan ini adalah ibadah. Ya Allah, semacam kerja Rezu ini adalah semua ibadah yang dikerjakan. Nah, semua untuk mencari rezeki yang halal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita diberkati untuk di hari-hari yang seterusnya, dan di musim PKP ini kita menerima ujian Allah Subhanahu wa taala. Pasti ada hikmah yang Allah semua cuba untuk tunjukkan pada kita, tapi mungkin belum lagi Allah Subhanahu wa taala terangkan pada kita. Insyaallah kita doakan saja yang terbaik untuk kita, khususnya Raya Sabah dan juga seluruh Malaysia insyaallah. Ingat, itu saja kita akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum, salam Ramadan, salam berbuka puasa insyaallah. Kita jumpa di lain hari dengan waktu yang berbeda insyaallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.